engoma ziwumira waise bantu kyabazinga baba waife alimu tebalamula ziwuma engoma ziwumira waise bantu kyabazinga baba waife buno obusoga bulaire olaga omubi tidirwa kutuka semuwene ku baba iwo muwene ku semuwene ku mama iwo muwene ku omulungi w'okulindirira omuyoyote mu myene ya busoga eyakayaka isaife ekyabazinga nsooka kusiima lata His Excellency Yoweri Kaguta Ssebo kutwiriza kyabazinga webale nze kadabadde omuka azaalibwe Bugweri ekyalo Nabirere ndi Mwise Mulwasira mama Mwise Mena azaalibwe Bugweri munda ya Kakaire kutuusa kusiima lata obusoga bulaire bana obusoga bulaire nenda diwume engoma diwale nenda diwale engoma diwume nenda diwume engoma diwale nenda diwale engoma diwume Sambwine ku baba iwakuwine ku Sambwine ku tata iwakuwine ku Sambwine ku senga iwakuwine ku Sambwine ku koja iwakuwine ku Fubaina kulengere Sambwine ku baba leka diwale Fumbwine ku baba leka diwume diwume engoma diwume diwume engoma diwume diwale engoma diwale diwale engoma diwale kasitowulira diwuma obusoga bulaire kasitowulira diwala kaise bantu ali ku ikonero kasitowulira diwuma kaise bantu tumwaniriza kasitowulira diwala kaise bantu atulinzeeku diwume engoma diwume diwume engoma diwume diwale engoma diwale diwale engoma diwale abalangira bambega busoga yona yona ab'Ebugweri enzalibwa Maige Town Council Kyebandu Parish Bunya West Constituency Maige District ni Musaada Mufumbo omupeta mu church nkola mu President's Office ndinga RDC wa Bulambuli empanga limimu gyange yenkola ayi bononeka ese izia buli muzaire awishinga omwana okufumbirwa omuzaire ondi naye nabwe yankabaire zena bwe nfiiringa kubanga fine zo muzaire mwene zena nayandula ate nagayita so kyaisa mino nti mwana afumbirwa yes kuzaala omwana wakuza wasomesa ekisinga kifaana tuli bantu ba Katonda twamukuliza mu ddiini Bible tuba motoka munumba ku masimu mu office ku business tukola tusigama Katonda mwana waife wa dini mama wa dini mwana waife tu mama wa dini akulima mu dini alika situkuliza mwana mu dini basi tabizi yache nkubira n'abazaire abandi tukuza abana mu dini bana bakulira mu dini abasiramu bamulokole bamukatoliki kasitali baki idini umwana solo fuke cyo kira cyo mwezi munsi yakasito mwana abazira idini ira yena bisto mana inzo kwa wangeri ngeri yacho yeso cyebira bazaire omulanga yeso kale ese mugosa muziro nange baise mugosa omuziro nange lwaki ne bantu ono yatumibwa erinnya lya Mutesi tulira twakiwulira bulungi
era twaba basanufu kubanga omwana gwe yafunye yena musoga kale twafunye isano okubanga era yatwire mu district yaife eyamayuga ate ng'omwana gwe yatwire mwana wa mpisa. Omwana abaire ebisaatya abeera azira buzibu mwana w'abantu takubitako nga takulamwisa kale muwala mulungi. So mwendeza bufumbo bulungi na buwanguzi na buwangazi ni seife amuwuliremu emirembe. Amaina ni wani? Amaina ni nze Suzana. Watawa Tamale Peter nga nviire Mayuge wano Washing Bay wano ayabe neighbor waife era azira mbeera mbi era tusabe yagiire abe mirembe akume baba waife Kyabazinga azira tabu era abe atupita kwalonga ifoto za wano motoka nga atulamusa atwala ngo omuntu wa bulido azira mbeera mbi. Okay. Kati mwe muwulira mutya? Isano lya maani ino. Yamani ino tulina. Yamani. Okay. Kalira ku kyalo ky'ebeta Nkombe. Tuli basanufu ino nga ife ab'emayuge Kyabazinga lata waife okulonda omwana owaife owe wano yasalawo bakumagane babiri. Era tuli basanufu ino emirioni gina gyona tuli basanufu kituweesisa ekitiibwa nga ife bana Mayuge.